Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan tame. Pini lake non het tumi het jong alam lo. Volongkom Aji along, Sankor Market along, ilitum kachinghon nei, pai apor atum aphan, lohan chojor atum aphan, alanglitum aphan ahan barpi-et pusi pulo. Lasi ako hit pen paklang pon thu, aphrang pen ta lake permission ave pu alam ta klang pon. Lasi bangso video along asap sap si than ponpo tame kachini kenangsot. Ilitum kadokave sitame chini nangji, ilitum ke phodet tenedet angthin si dokok lale he. Emethang amonit hiyan pote cheton-eji akam chun chetik si itum klemji seta bang aphan lo pote alom so chon phro phro pote nedet lapuson si kedamtang ta ong. Lasi man pen kedo non inghap dam chek lo ke hai Angtong Ingti Kathar lapen KSA asong hamphang asong do-an atum tame chuning.